الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. ووجدك ضالا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر. وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. الحمد لله رب العالمين. Wezi watukufu, ndjo karadhi, hama de heli Anisi yazamba. Cheikh Hassim, animateur international, ngadjanlali kambi kaurongowa. Sha pvasa tsisomo naye, eka de ualime, lazima ndjitayarishe. Epvo nge marahaba Cheikh Hassim, bari nko mrongo unu. Hama de heli zahambwa, ngamdjo djaribiha pvanu, tsi leo bahi. Mwenyezi Mungu adjaaliya, ngaridjao mzwani kado zindji. Wakati ngaridjo tembea, baki ngari mashintru. Leo bara mashintru, djabani. Demande mi de financière yapvo, bara mashintru. Mashintru uwo, hamba pesa ya kikomori, 1 milliard de francs comoriens. Iyo de nusu. خذ ما أعطيتك وكن من الشاكرين. Milliard iyo de nusu yahe salaire yahe ma fonctionnaires. Wangapvo ngamrudi nizambe tsena, ka nariamini Mungu, rimamini, relewa ukaya rinkiwa dhwamana rizifanye, eka rizingara, Mwenyezi Mungu adjo risaidia. Wenge upande uwo, ngamumshukuriyoni Wakomori nyontsi pia, ukaya zo Mwenyezi Mungu yadjaaliya rafanya, hata radjoka telo pvanu, rizifanya hau makubali, rilo pvwadzima, rendeleyao, harumwa inu nambao émergence, ina udjo rakiyo, hamba zikiri, gazakiri, kapvatsi mba tabu. Wao, walone daula pvondze, pvala kamnuku pvo bahindru, bahindru shangwa ufuba. Mndru kaze mba hindru yapvo. Basi ngapvo hadisi ya Ibn Suya. Halali kanu maulida, mtsambi hadisi pia mna basi kundru atsi. Halafu halali ka mfaume maulida, hende hahantsile fuba hula, hakaze nyungu mahali marotsi. Basi. Mano, epva zadjiri bo Ibn Suya ukaya. Ngwandzo upemba hindru, uhentsile fuba hula, ukaze nyungu mahali marotsi. Hamba pvala mfaume woyi, haparo funga mndru. Mdzadze wahe mndru hata hende yamwone haharaziwa. Hadja kantsi ho fungo upande, baka baridi. Hapata mba mwenje pvala hunde mba djoto. Wandru wadja mwambia ukaya, hari pvala nguposha hula, yanike, ola yafungwa, mfaume mrenge nde hamfungo. Wenge tsi kanda mfaume yaoneka engudjo ukaza fuba hula, yakaze nyungu hula kakudjo kaupiha. Izo ndeza hundrwa na nyanyi, wahe daula haki. Warenge nyungu ngwakazo pvondze, ngale fuba ndilo. Ema ingo yo kawivaji. Ngena mbali katsiri lo pvanu, rikaze mba hindru harumwa le fuba. Ngedjo hiva rile na sika ridjo uwa pvatsele kamwa pvendze. Uyo karani bo Kasim, mabese baka utoka mtsotse ba. Ngamwambioni bo Komori kantsina hata mba problème na Mkomori tsoko ntsipi. Haka wanu wandzo wa créer problème itsiyo, na mwandzani, bali kartsumana, pvanu wandru wandza kaoma nao kartsumana. Warenge nyungu ngwa iho, ngamgari fuba hu, ngamgari mwana mzabari. Kapvatsi mani hata. Baki haina kandza, katoto kandza wadje hundo hawo. Kapvatsi mdzima udjo subutu ambe kapvatsi wa kartasi kaende zahe. Kapvatsi mba tabu hundo hawo. Eka wafikiri kwa wakati udja, kadjari wonane, rangaliye maudu, yaani ye maudu c'est 2024 na 2025, kapvatsi hata mba problème ngasi wanu watu warenge. Shesari ya wande unkosi tokungu. Rikaudja rifanye voirie ya Mtsamu. Yapvo fundi wangu kuswange pvanu, udjo mruhusu. Nimwambeni ukaya, Mwenyezi Mungu namba ukaya, وخلقنا كل دابة من ماء فمنهم من يمشي على بطنه ويمشي من على رجليه ومنهم من يمشي على أربع. Riongoze zinyama pia, ngapvo zendao he mba, ngapvo zendao ha mindru mili, ngapvo zendao ha mindru mine. Mi ngamdjuo wendao he mba ne mindru mine, she mili ntsudjuwa ndo hindri. Tsina subuti niwavumbuwe pvanu. Sha Mnyezi Mngu nde hamba, waye, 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 ukaya, harumwa wandru wao pia na waumba hamba madji, basi ngapvo wendao he mba zo parwa nyoha. Ngapvo wendao ha mindru mine, ndizo rizidjuwao, she mindru mili ntsudjuwa unda wapvi. Sha hadja hamba ukaya, ولقد كرمنا بني آدم. Tsitsunguwa, tsitukuza mwanadamu. ولقد كرمنا آدم وحملناه في البر والبحر. Tsimbeha harumwa she pvandre sha ntsi, harumwa bahari, tsimtukuza, tsimnika ndrongoo zindji kondje kuwasaya. Pvenge kwezi wa Komori, Mnyezi Mngu hatukuza si wanadamu. Haukaya, ze mfi zilo baharini, ngazidjo shinda zende pvondze. Wala zinyama zahatru zilo pvondze, wesiso baharini, bese washashindwa koshinda watsungu. Ngapvo zilo hawani, kozo kashindi zenda pvondze ho bahari. Si Mnyezi Mngu haridjaaliya, ngarendao hawani, ngasi harumwa bahari, ngasi harumwa she bahari sha ntsi. Iyo neema Mnyezi Mngu harinka, ndo uka haritukuza, ho djumwa zinu pia. Na wo utukufu uwo, ndo uka rifanye ndrongoo, Mnyezi Mngu ndo uka radhi, ndo uka ikhtilafi no wasaya. Pvenge, yo nde kalima la handani. Yapvo ngasina dhwamana iyo. Ya ukaya leo inu rendo baharini. Hususwa Mnyezi Mngu Taala ka iyo neema harinka ya tsungu wandru wendji. Ba miongoni mwa ze neema nkuu za Mnyezi Mngu nde bahari. Haukaya leo inu wo mdjilano wa wanadamu raha pvwedja djamfiyo itsoka bahari. Yo nde tartibu ya handani wa raka uhundrana nde bahari. Pvenge ntsi itsona bahari, ikao taabu halisi. Uka eka leo mba ndo uke tsuwa tosha. Sha lazima pvale mba hindru idjo pviro baharini hata iwaswili, wadje wadjuwa irenge, pvenge ye neema Mnyezi Mngu harinka. Yahe bahari, ya uka si ma insulaire, ndasi na ze ntsi majirani. Sha hata harumwa ze zisiwa zo zine, risipvere wala bahari. Yo neema lazimu rishukuriye. Na pvo ndo uka rifanye tartibu leo inu, hola Ngazidja, mrende Ndzuwani, yende Maore, yende Mwali, pvatsike tabu, pvatsike ze kasa kasa za ufa wandru, sha rifanye namna pvoko, mndru udjo djuwa henda Ndzuwani, yende Mwali, yende Ngazidja, ha amani, pvatsina mba tabu kamwe pvendze. Harinkane hawa tsena. E hawa pvahanu wana, alhamdulillah, wana wahatru ngwatsungwa, ngwa créer compagnie zahao aérienne. Za kwamba warenga avion wadja, ridjo zungule masiwa harumwa avion. Hata maudu au baada meso na hatru wadjo fanya avion kamwe pvendze. Pvoko wazifanya, watso fanya, lekoli ndzima ndayo na wana hatru, wana hatru wadjo fanya avion watso ne kamwe pvendze. Sha ye nyangu, ani ye, nde itsondziro hakuu, nde arme ya hatru. Weke wala uka mbuge mtsabudu, kana udjo henda Nyumakele, kana udjo henda Sisiwani, kana udjo henda la Cuvette, kapvatsi haki hata. Nge lazimu ye tartibu iyo ishinde imkinihe, yende mana pvoko leo inu, ridja ronane, rifanye ni ambao ulavari. Ngamdjo tsena ka Ndzuwani rifanye ndzia zilio arbaye baba vyaopi. Mwone ndzia raifanya pvala. Apvo ko, o duniani wayo ngwadjiuzisa uka, e ila ndzia ko ile hona ngori hadaya. Ya udwa na ngasi wa CGS, ndo rifanya zao, na mwashukure, mwarumie koti. Ebe ngamtimizi, ngabe nikaya radise voirie ya Moroni. Ridja randise ya Mwali. Lazima Ndzuwani mdje ngoma. Ke pvanu rende djira twandisa sisi. Pvala tsimwambiani. Kasanga mi nationalité ya Ndzuwani. Na pvale kamdru baba hindru, mdru trende hanke mdjeni, nge mdru adjo hula. Nge mke makini bwa Ndzuwani, ba izo rankao Mwali na Ngazidja, sha nyinyi ngamdjo hundra ndrongoo pvoko, osiku iyo, ngamdjo amba ka riwono, rikiya, rishuwa. Osiku ndo ka twa, ndo ka, samia arudima, amwikiya mwono. Est-ce que mwikiya mwono mdjuwa, ngamdjo zidjuwa pia kamwe pvendze, meke na mke makini uka, radisa ye, ya Moroni, radisa Fungoni. Mashallah, ay bo, mashallah. Amona kuna shukuri wa tserwa mtsabahi. Eba nge, e hazi Mungu alifanyao ya ka, lazima rizinguliane. Ba nge, ema nara tine rafanya mtsamdu. Na Moroni, na Fungoni hindri. O hatru Ngazidja, mdru wa Ndzuwani alime pvo tase kadjuha, namba e Moroni wabwe maluka. Wabuwa, hendza hende halime. Eba ngondo halime ngozuke mabuke, maduka bulo. Haya, mndru ulo Ndzuwani. Ye usaka emta mndru wabuwe zindo. Wabuwa, hendza ho hondze. E ulo Mwali ya husaka e fungu no abo shindo hendza ho hondze abo kaya. Midji yo miraru, ana tando wane wa Maore ndo udje kamwe wapvendze. Basi iyo nde amani yahe ntsi. Nani ye mndru uliyo Mbadjini, hau Mitsamihuli, yaka usakayo Moroni wabuwa, e maduka, yapvo amani ngiyo, apvo ngondo halime, beka harenge ndo vyahe, kudjoshinda dja ikuze Moroni. Yapvo nguso baridi, beka bale mnafi, yapvo kudjodja dja mduze Moroni. Pvahe ulo Ndzuwani, ya usaka emta mndru wabuwe shindo, hendo hondze, yapvo unge mandwa, kudjoshindo ni yadja kuze. Nge pvanu Mnyezi Mungu zine datso nguwa. Ntsuamini kamdjo subutu beka haisha référendum yakaurelwa, ili ye capitale ya Komori ike Moroni, e chef-lieu ya Ndzuwani ike Mtsamdu, e chef-lieu ya Mwali ike Fomboni. Ritsodjuwa hari ziundru heli. Apvo Mnyezi Mungu ndakauzandza. Nge apvo e midji iyo, lazima ritukuze. Apvo e midji iyo, lazima shukuru ya ndo wala mwe midji waka umagardien waho mdji, wa umagardien wahatru ngwafanya hazi. Haukaza baba mka mndru ngudjo wani, hadungo le gari haka Mtsamdu. Basi eka hende pvondze, ye hama ndrongo za Ndzuwani na baratu ka Mtsamdu ba. Eka hende Moroni, hadja wahaha ya hende Moroni. Ngombe beka tsika Komori, tsono ndrongo na baratu ka Moroni ba. Eka hadja Fomboni, ngwambo tsika Mwali na baratu dja Fomboni. Apvo ndo kaya. E midji inu yo miraru, ngelazimu itukuze, ikena tartibu ka. Haini mndru yo djawe zo djo wona, zitukuze ntsi ka Mnyezi Mungu apvendze. Yapvo nde amani, no urengo wanu ndo ndo, ha? Wena Madjafari karadhi, ba tsidjale wonu ntsila wa bani ntsila ke bani tout sola. Ha. Sola wa Mtsamdu bani, mwana zona bani sola Mtsamdu tu baki bani tout sola. Ha. Bagea wona karadhi, idjo kaya e hazi itondza ni hunu. Wazee wahatru wa Mtsamdu, wadzadze watukufu, nyi nde magardien wahe hazi iyo, wakati idjo fanyiwa. Sendje se kwa ifanya ngaro aminiu, bari wanke hazi zindji wazifanya ngaro aminiu. Sheka ifanyiwa maudu, ngapvo wandru wakwandza temadji hondani, hodahoni, wadja pvala wadja unguwa e ndziya. Iyo nasikaze pvahanu. Ika Mungu azo asifanye, nende aone directeur wa travaux amwambie, ka mwandzo mtremba madji hodahoni, na pvoho pvitsa ze tuyau, ngami obligé zipvitsa harumwa e pare, pvahenda udjo hamba, izo mdjo fanya. Sharti dje fanye pare le wainu, haini mndru adjiruhusu hende hapvuwa, haimenye pvapvo sisi nde magardien. Karina ukana magendarme, na mapolisi wado fanya hazi iyo. Amweshelo wakati, mi ndjazalwa djana Hamadani. Tsiono wandru waka opposition, wende waka utsindza pare, izo tsiono ndjambilo, baada rangera indépendance. Ani waka udji opposé ne sirikali yakaya, wende wamgwe pare, e pare lamu. Enu sirikali ilo Moroni, na pare ya Mbedje, neka wika saba, udjo kahura duka hidi, kwenge Moroni. Wenge izo nasikaze pvahanu. Mwamerika, yande mapesa hanyu, ndo rarenga rifanye hazi zinu, yapvo zefanyiwa na mke magardien wahazo, ridje rifanye za sana, za sasa neka Mungu apvendze, sha ngamomba Mungu, mimi ngamwamini ukaya émergence rayiprôné, e namna wa Komori mwairenga, hata shidoni mwabuka nikimna émergence aho, nipvemba émergence. Hata djana tsono taxi ikaziwa émergence. Apvo rikubali ze ndrongo izo, yeda mba tukhfi sudur, Mnyezi Mungu ngudjo riwaswilisha, riwaswilika Mungu apvendze, rikena muo, ritsamie, hama reza kwa pvanu harumwa mezi minane, bo freta, ritsiwaza. Washele. Harumwa mezi minane, ridje pvanu, ridje ritsamie ndze inu, na tsina ibayi, na za sa, na za sa, Mnyezi Mungu adjalie she isiwa shinu. Helo wandru wakoka harumwa mviyo, waono ho udjisa shahasho, eka mndru hasihi hadja hunu, yatsidjitwe, sha nde kinyume, yadjifahari, eka hende pvondze meka, eka mwendo Komori, trende wende Ndzuwani randzi, nge udjende Mwali, hau Ngazidja hau Maore. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.